Канмалли кунсенче кӑҫалхи чӑваш пикине палӑртӗҫ. Паянпа ыран вара конкурса хутшӑнакан пикесем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Вӑл Паха тӗрӗ фабрикӑн лавккине ҫитсе курнинчен пуҫланчӗ. Шупашкарти залив хӗрринче Ярославски урамӗнче Паха тӗрӗ лавкка нумаях пулмасть уҫӑлнӑ. Халӗ республикӑра пурӑнакансем те, шурӑ Шупашкара килекенсем те чӑваш тӗррин илемӗпе киленме пултараҫҫӗ. Лавкка хулан историллӗ вырӑнӗнче вырнаҫни питӗ меллӗ. Вӑл пӗр вӑхӑтрах курав вырӑнӗ евӗр те ӗҫлет. Хальхинче те акӑ сутуҫӑсем Чӑваш пики конкурса хутшӑнакансене чӑваш тӗррин историйӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш тӗрри ан пӗттӗрччӗ, чӑваш чӑваш тӗррине хаклатӑр, юратма пӗлтӗр. Ҫавӑнпа та сирӗн чӑваш пикисен чӑваш кӗписене тӑхӑнса ҫӳрени питӗ меллӗ, питӗ вырӑнлӑ тесе калас килет. Паха тӗрӗ фабрика художникӗсем куллен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ эреш шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Анчах авалхи ҫӗвӗсене, вӗсен пӗлтерӗшне шута илеҫҫӗ. Тӗссемпе, эрешсен вырӑнӗпе пӗлсе усӑ кураҫҫӗ. Ӑстасем чӑвашӑн 100 000 ҫӗввипе тӗррине тӗрлӗ ҫӗршыври куравсенче сахал мар кӑтартнӑ. Ҫакӑнта халь каласа пачӗҫ ӗнтӗ лавккара ӗҫлекенсем чӑваш тӗрри тӗнче шайӗнче ҫав тери паллӑ пулни, чӑваш тӗрри пирӗн тӗнчере хакланни ҫав тери мана савӑнтарать. Ҫак лавкка мана питӗ килӗшет. Эпӗ ҫакӑнта хам та кӗпе ҫӗлеттертӗм. Юлашки вӑхӑтра чӑваш тӗрриллӗ кӗпе, блузка ҫӗлеттерекенсем сахал мар иккен. Костюмӑн ӗлкине, мӗнле капӑрлатассине маҫтӑрпа тӗл пулса сӳтсе явма пулать. Паха тӗрӗ лавккара машинӑпа тунӑ тӗрӗсем ҫеҫ мар, алӑ вӗҫҫӗн пӗрчӗн-пӗрчӗн шутласа ӑсталанисем те пур. Кунтах Анастасия Андреева художник хӗрсене хӑш-пӗр ҫӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Ӗлӗкренпе вӑл алӑпа тӗрлени хакланса тӑрать. Мӗншӗн тесен паха тӗрӗ вӑл алӑпа тӗрленӗ япаласемсӗр пурӑнма пултараймасть. Тӗрӗсене ӗлӗкхисене те тӗпчесе усӑ куратӑп. Хамӑн, хамӑн та шутласа кӑларас килет, хамӑн куравсене, хамӑн ӑс-тӑнна кӑтартас килет кӑштах. Паха тӗрӗ лавккара ҫи-пуҫ, кӗпе-йӗм ҫеҫ мар, чӑваш историйӗпе, йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ кӗнекесем, эрешсем, йывӑҫран ӑсталанӑ сувенирсем те туянма пулать. Ытти хулана е ҫӗршыва кайнӑ чухне чӑваш илемӗн пӗр пайне илсе кайма ан манӑр.